one is, what is the 7 last plagues or 7 kahampak? Meaning, hampak meaning kasakitan. So, ato basahon dere. Sabay ka mo, unya, adunay kusog, nga tingog, nga akong nadungog, gikan sa templo, nga ngadto sa 7 ka anghel. Sige, ibobo ninyo sa kalibutan kanang 7 kayahong nga gisudlan sa kapungot sa Dios. So ang Dios di ay mapungot, ninin masuko. So